Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó añárar lombor wan All Rohingya Media Group báiyain, gom asó né? Incállah, miyo gom asóm. Báiyain, yián tu diyan sóbi tuillóm. E manúic óilde Kutupalong kemp forumor táke, esteconor gurat. Ite bicí maiyafuaindóre zulum goijjé dé, er bútore itará sairjon asé. Itará sairjon eggúa guruf asé, ARSOr guruf. Buijjó né báiyain? Rait 2ta 3ta baze góli bicí maiyafuaindóre rep gorér, zulum gorér. More kempottú hoói aiccé ehón. Toi mui híyan mani onoráre dorhás gorómor. Toi e báibaré zeddúrot loppó, héddúrot gereftar goró tuáñra. Buijjó né báiyain? Toi ite hédinna raitor 2ta baze góli itará sairjon maiyafuaindóre rep goijjé, cúna cáni ziín liyaicce, ziín faiyé híin liyaicce, maiyafuaindóre mara dara goijjé. Buijjó né báiyain? Toi ói ite ar maiyafuaindóre dómki dite hongilla, mani indiri honíkiyóre buzón hoilé, tuáñráre aññí amottú aiyóre fakot aái zogorá diyum hoiyí. Buijjó né báiyain? Ar maiyafuain hani hani ar hotá hoiyí añár lói. Toi ar maiyafuain mani hoói aiccé añáre. Buijjó né? Toi e fuabáre zeddúrot loppó héddúrot tuáñra gereftar goró, dóri feló. Buijjó né báiyain? Itará sairjoinna guruf íba. Buijjó né? ARSOr guruf. Buijjó né báiyain? Itarár yián tu diyan sóbi tuillóm, ar lombor tulá giyé. Buijjó né báiyain? Itará zeddúrot fo héddúrot tuáñra ki goró, dóro. Buijjó né? Toi itar sóbi iín, itar lombor iín agagula cíyar goró, buijjó né? Fottí guruf cíyar goró. Onoráttu zedún guruf asé, hédun guruf cíyar goró. Buijjó né? Itará bicí maa boin ókkolore zulum gorédde ér bútore kemp more. Kutupalong kemp forumor, buijjó né? Habib bái itar nam, itará sairjoinna guruf. Buijjó né? ARSOr guruf, buijjó né báiyain? Ó, toi onorá arekkán ziyán fusár lowa giyé, maiyafuain háñs óile 3 din baade zorurot fura gorí faribó náki nofaribó, en hoiyóre hotá yián yar age bohúbar hoó giyé. Maiyafua zibá mace mace háñs ó, toi e háñs ibá hom se hom hodin aibó, yián córiyote thík gorí diyé. Hom se hom 3 din, bec ke bec 10 din foijjonto ai faribó. Hétolla uggúa maiyafua 3 din aiyók, otóba 5 din aiyók, otóba 7 din aiyók, otóba 3 din baade gom óiyoré 2 din baade abar aiyók. Iín beggún óilde háñsor hún fua zaibó. Kiyólla? 3 din baade ailé kiyólla háñsor hún fua foré, háñs hodin híba aitó sailé 10 din foijjonto ai faribó de hétolla. Hétolla 10 dinor bútore zedún hún aiyé, bec aiyók, hom aiyók, beggún háñsor hún fottí mace mace zibá maiyafuaindóttu aiyé, e háñsor halotor mazé maiyafualoi zorurot fura gorá bilkúl háram, bilkúl háram, bilkúl najaiyes. Dolil, Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. En hoiyóre Kuranor mazé esposto asé. Allah hoódde ki, háñsor halotor mazé tuáñra maiyafuaindóttu alok gorí táko. Tóile ولا تقربوهن حتى يطهرن. Maiyafua híbar hañsé nozaiyó, maiyafua fak ó foijjonto. Tóile ayat ibá esposto hotá yián buzádde, tuñí maiyafuar hañsé neçilíyo, maiyafuar ek bicár ma neçilíyo, kintu maiyafua híbattú zotódin foijjonto háñsor hún aát asé, zotódin foijjonto fak nóoiyo, foriskar nóoiyo, totódin foijjonto tuñí maiyafua híbar loi zorurot fura gorí nofaribá. Kuranor ayat ibá esposto buzár. Hétolla honó maincé zodi héndilla zorurot fura goijjé dé óile bicí ekkán boro hárami ham goijjé. Hétolla héndilla ham nogorá foribó. Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.